161 to 250 expert modified class final kan endon mi parukin final an luta zelal khoi puya ARC tlang nuam CBR 250 akhala lalmoi puya ARC tho ani hi bongkon tlang valania CBR 250 tho khalani lalrot sanga NXT electric veng ani hian CBR 250 tho bilalrot sanga BR racing ani hi salem veng ania Duke 200 akhala John Laldin puya mission veng thang racing team ani mission veng thang ania R15 fakhalani lalom puya Nexcom Bethlehem veng thang R15 tho khala mi paruk anronin eldon ani sikena zonte atlumau mai Jack Marshall hoinan pan pheivata a thianten an pel pheizungzung maya atlan le thengem le aresan ma hoya moi puina ron dota pathumna laloma shoi puile lalrot sanga nanau te ten nung andol ri ni aresa hian diu 200 chakmang kheng maina khala a wheel te he race ta na duan racing boy alloy avua suspension te po athak dang lam bokani ECU te po athak dang lam boka bike chak thatak mai ni main straight a laloman moi puiron pel man tlat mai laloma bike he chak thale ti riat the ni moi pui hian Honda CBR 250 khala engine hi stock vekania tire te sprocket tele exhaust te ero bike ti chak turin athak dang lam ve bokani laloma hian amaina adu thala atune Yamaha 15 195cc khala a bike ti chak tur hian pa te hi indiram po na changa halak lu anil homa ama hi rider thatak voicen tak ani pialama mechanic thiam tak mayania aresan mal fuetlung zela laloma pahina tlanta meka ngoi puya pathumna laloma na bike controls all in scale cut law aresa supur maile alet hol maya Aresa rotlulo utlat rider tran easy aresa hian a phulang kan ti theya aresa potlung ta chuna kul thei mai biglo Marshall pakhatin laloma boi pui meka shoi puan ma foya moi puina dota aresa pathumna tlana palina na nautea mi pali chen tlanta atirte khan zon te atlu hlak maya laloma tlulea atlu to pani ten tlan zom lo pali chen tlanta mekani Ares hila lo mana sudrang khan handlebar ko itlat maya akwalai hen har satna hanai ni nala CBR 250 veve man shroya shroi puya bike he chak zoko wangin moi puya nena anin car po zau tial ni nala handlebar ko khalchungin Ares apo pathumna alatlan be zela nanau ten hungala dol R15 le Duke te hi ati chakna turpat mu turatama chuti line CBR 250 ero chu engine khoi dang lam lo ani chungin R15 le Duke a thau big lo le mai a tha thokhat le ni ti a riat the ni bike a har sana nei lawang mai na re sapuna bike la khal he zela championship point a shoi puya hi pakhatna ani meka aresa panina ania an pani hian thane man ngai hlea an bei ram po ngai reng ani shoi puya moi puya aresa nanautea sikena ron paltlang mek shoi puya hi corner kwal zau lek thina nai chil taka zui tu om ta se pel na chance a pe thei mai om mangi kalo ti deu thin aresan moi puya ron nai tiala moi puya in pel tir tumbi khau lo shoi puya falta le mai lapta mom to lo thai ro tha chi mia lo na nau te nung lam afal le mai shoi puya haladu pur maya nai chil tu anom lo wange corner akha thalo thin thiu mai
khuai pui bike exhaust ri hi adik lo tan riu mai har sat na enge mo omem ni o ai exhaust in le root phak ta tlat mai le a on tek chuan le root track choi mai moi pui le are san chak takin nunglama an ve reng boxia tarma ka tai khu choi mai exhaust it lo se chu tan thazok hial mai theini handlebar ko soi tak mai khalin aresa pathumna chak takin alat lan ve zela khoi pui exhaust oi full nerenga a speeder omon phalem lo iutana chon ke thum ne ya khal ani de uber mai ome khoi pui la chak thal ya atluta ava poem akul on lu tuka exhaust in leya shoot ani atluk phani berina lang chu kul on lu tuka ni film khurngai sin male o moi pui le are san nuam satakin an rot pel phai ngala track marshal in an boi pui fan holu tuk le mat lu le moi pui ama sabera are sana dota Nanaute pathumna atlan bokon tlangwal moi puya pakhatna Panina ares sa Thalfavang pathum na nanaw te electric veng te anni up to 160 novice stock class final kan enle dona lalfing kima ARC wangmun Tripura ani hian Yamaha R15 akhala Andrew lalrot fela Rebif Racing Team Durtlang R15 Tawa Khala Lalfak Zola BR Racing Kolose Pani Hian R15 Fakhala Wanal Ruat Kima Kifang Motor Club Ani Hian R15 Taw Bisilal Dusaka ARC Aizol Riders Club Bisilal Dusaka ARC Serchib Ani Pohian R15 Lalkhoi Zela NXT Bongkon R15 Taw R15 Fek Ani Hian Anron Khala Sikenan Lutana Afakan Taira Chil Atluzui Ruat ki manat luk vepha an let chiang dun kher mai kanen leang Lalkhoi Zealand ma khoya androna dota lalfinga du saka ruat ki maron tlan chun zoma afaka lang tari lo Zel le andron in nai view maya an nung lama du sakale finga anin nai view boka Zel hian corner khar thiam hle mai andru tan chan spek tum mi lo du sakan outside atangin finga pelatuma anin nai chil hle mai nung fal ta ka rot ki man pangana ala hawa Zel hian R15 version 2 khala Andrew hian version 1 na khal thunga antlan dan en hian version 2 hi version 1 ai na chak deu zok em ni oti thei Singapore hian version 1 na khala du saka hian version 2 khal thowa anin nai chil thei le mai anni pani hi team khata omania Aizol Riders Club member du om tak tak ve ni Tripura zampui tlang dung tlang wal le serchip tlang wal anin thur bing ngat mai le Zealand ma huaya afal tiela fingali Andrew ten karero azimang rekte thung
Keifang motor club rider cycle Thalfavang road ki hian nung ala dol zela apoi khat luk pal khapoi hle ni aron 5 vek an khala cc poinang tlang vek engine le thil dang khoi dang lam lo stock vek an khala ni tuna final kan en mek hi up to 160 novice stock class ania lapriet an tlan don ani road ki ma pon thian te ron nai veteran ta hlemai fingale du sakan line thur big chara road ki maron telve phak trek ta road ki matluta thian te nai to te reng nen a tang ul de em ni awa poyem marsal hoinan boy puya tatlan vele thoya a thian te phale tur chuna tan viawang ai to khoi zela falta viaw mai andrew hian a thlau deal tlat mai a sigena khoi zelan falta kin maron foya dusa ka corner up to taplau mai fingata na ngai that thlak ta hle mai dusa ka rang takin thowa natlan le ha road ki man ron pel man lo andrew hi fingana nai chil sot le maya lom man nan la phak to lo ti chiang chung point an tan ram thina team tan point score ang tum thina ni thanem ngai takin an tluk to nu pon an nu fol de wani pon tlan chu ram an tum thina ni MiMSA rules a hian riders te himna ngai poibo an thina an helmet te a him to kem a tha to kem ti te an thom no a thlengin an tlan mai hian uluk takin an check thina ni uluk takan in thom thina wangin an han tu deuh nok ani point an in beng fai thok thokan tlan vele thei mai zela na taka in liam an om ngai me ulo an sud hak ta hi to thei hlom em maya cheng sing thum tang cheng sing liman te po ani hot thina ni chu bang chuan a him tha tok le ani Yamaha R15 V2 in fall takin mal khoya panina le patuna V1 ve nan ron mek thunga straight ahead bike chakle chaklo alang le a corner hian a thiam le thiam lovin chan san lam thiam tan ain thlau le thung thin khoi zelan mal khoi fal le zela engine brake pangin corner nal tak mai na ron luta a thoma tangin engine brake pangani ti hriat theini khoi zela khatira jump start pa lawmawm in fall takin finish ma se a position hi pati in nung tol tira nia pathumna atla thata a tin andrew po abai ga thil fel hel lawmawm in disqualify nia pakhat na lawfing ki mahania pani na du sakani in pathumna khoi zela anita ani tuna chuan 161 to 250 expert stock class final munom tak kan thlir le dona mi paruk anon in el dona ni lalrin dika arc tenzol cbr 250 akhala caloring heta kmc cbr 250 tho zel khoi puya arc tlang nuam ani hian cbr 250 tho akhala john laldin puya mission veng thlang racing team cbr 250 tho lalrot sanga nxt electric veng cbr 250 david lalfakzola nextcom tenzol cbr 250 tho an vai hian cbr 250 vekan rod khalton ani an start thaviawa asir pani khalai thim hain an chok emo sigena lalrin dikan pa khoya ring heta na tota khoi pui pathumna tan mek ring dika ring heta khoi puya nanau te a devita john ten tunga dol an position alangaya 161 to 250 stock class ahian a Honda CBR 250 lead in final an lutlat mai stock class ani angin engine le kholtang engkim mai hi khoidang lam phal ani lapa
stock vek turani abodi ko barero du chuan abodi ti jang turin thon phal ani thunga dan phal bak lo khoi dang lamanam chuan disqualify an ne thin ni race zovele hian technical team ten pakhat na tanga pathum na te an bike uluk takin an checkmal vek thina khoi dang lawmawm dan bo chiat na omem ti kha an ending vek thina ni chuta chuan thil dik lo mu chuam chuan an disqualify hel thin ni position alangai renga in le pel le chesul pal zeu po muturan lom lo ring diga ring heta khoi puya malaman line thura palina na nautea jontea devita Lalrin dikan line dik takin mal khoi meka ani hi India top rider tenen po CBR 250 ponga lowin fight tang sak ton ni Honda company nan mani senso vekin rindika hi Sentul International Circuit Race kan CBR 250 khalturin an lo tir to ani kan rider ten chuanom le sikein an rotlana U-turn an rotleng rindika na khat tha he zela ringeta pol za fet shoi puin le pelatum Khoi pun ring heta le pel teu thin le mai atira tangin position alangai renga nanauten ma son chak tiu pakhat nga sari ni nga devita hung ta fe mai chet sual na lo nei phanem ni ka hung ta fe bike engine inang chakzong inang khal ania ti sual pal engeme omani lo chuan in lepel mei akhar sani U-turn nal takin an paut langa sikein an lut leta rider pangata hin nai takin an tlan veka anin lepel mo hle mai TV alan a hian amuna chuan chak tak anin rot maya camera te duangin kan nga tok lafa tin a position po du thu sam chi alo chu te ni wang chuan an tlan lai kan la tom thina amuna chuan chak fia takan ni Rindika experience rider ani ti chiang lea line a car em renga adung lama mi ta nan ron le pel na chan siam atum lo Khoi puyan tayra chilta hlau mai nanau te an alu khal teu nei mai position alangai Khoi pun ring hata pela kepal dah lau mai atian tenan pela check marshal hoin an pui hal an track suit te hi atra mm maya han lu hol thin ma se
an thoan tlan ve le ngal thei zel mai thin an sut man boy to em em a sing thum sing liman te ni kan ti to kha True puya Thalfavangin nanau te pathum na ron hauta pakat na rin di ka ARC Tenzo panina lalring heta Thalfavang Motor Club pathum na John Laldin puya Mission Vengthang Racing Team nanau te atira jumpstart Thalfavangin a position back tir niya palina tlan John chu pathum na ain langkai ta hani up to 160 expert modified class final munom takkan en le thung don mi pasari anon in Eldona lalruat sang NXT electric veng CBC extreme akhala lalmawm puya ARC bongko nani hian R15 bilal ruat sanga BR racing ani salem veng ania R15 aron kala kelal ring heta KMC Thalfavang Motor Club ani hian KMC Thalfavang Motor Club Thalfavang Thamwal R15 aron khala lalrin dika ARC Tenzol in R15 tau zelal khoi puya ARC tlang nom in R15 tau lalom puya nextcom bithem veng thang chuan FG ron khalthung ania and start thale jump start anom lu nanau te na mat puya lalomana dota moi puya pathum na palina rin dika pangana khoi puya RSA ring heta lalom atluta athian den an pela atlan le thengemo nanau ten fall takin ma fuai chana moi puna dota rindika fuai puya aresa ring heta nanau te hian CBZ extreme akhala chakmang kheng mai akhala ni khatla isami maminga na du thala atiun sakani valve nei mangthin kha valve li mangin hansiam dang lama air cool kha liquid cool in an thlak boka engine sat nuwa chaklo omvelo midang bike ho hi model thara technology sang tak tak an ni hloma chuti chungchuan CBZ extreme hian ma afuai thei tlat mai rider baka tuner fa pom le mai lalmawm puya ani hian Yamaha R15 khat ve thunga Daytona ECU amanga deck rex exhaust aphang bokani hei hian stock ain na satakina bike hi ati chakani Hemi class a hian R15 hi athapi ge mawangin ECU exhaust le sprocket baka tire te thak phalania bak zongi chu stock vek ani turani nanau tele moi puya malama anin thura nunglama rindikale fuai puya nin thur boka Aresan fuai puya pelin palina tlan meka nanau te kul zau thei view mai moi puena pel teu thin hle mai malama chak takin anin thur dun char chara
Nana te call south in view na moi pina le khal thei big lo Shoi puin are sa pelin palina atlan le meka Nanautea, moi puya, rindika, shui puya, aresa, ringheta. Yamaha R15 hi bike chak chatakani tia chiang hle mai he class a hian a bike dang ho hi chu 160cc pello chuan eng anga chak point modify phalania R15 ero engine stock effect ani angai thung heti chung hian CBG Extreme 4 valve chakmang kheng hi anunga dom char theitlat mai Pun rin di kapela tumna lamah che sual atluta track marshal hobinan rupoi pivata aresan rin di kapelin pathumna tlan meka nanaute exhaust khuna sa view maya power ro alos phalem lo ni na lang final la badai thengam o ring hatan rin di kapelin palina Atlanta pakhat na nanaute NXT panina lalmoi puya ARC pathum na Belarus sanga BR Racing